Kantor Berita Malaysia dan Antara Digital Media kembali hadir dengan program Suara Serumpun musim kedua. Tayang setiap Rabu pukul 11.30 waktu Indonesia Barat, siaran bersama Malaysia Indonesia ini hadir dengan menyajikan informasi-informasi baru di kedua negara yang kini dikemas lebih segar dan menarik. Suara Serumpun, bersatu hati membentuk jati diri ke arah wawasan lebih berarti. Kado yang lain dong. Iya, kasih sayang pun kita Iya. menunjukkan cinta kita. Tetapi satu perkara tentang bunga ni kita nak kongsikan. Di Malaysia pada ini, di Kuala Lumpur, adanya berlangsung festival yang mempamerkan pelbagai spesies dan bunga-bungaan serta tanaman perhiasan yang dipanggil sebagai Floria di Raja Putrajaya 2022 yang sebenarnya dijadualkan berakhir semalam. Tapi disebabkan sambutan yang sangat menggalakkan, ramai yang tak dapat nak pergi lagi, maka dilanjutkan terus hingga Ahad ini 11 September, dan sesuai sekali dengan sekarang ini masih lagi sedang musim cuti sekolah. Dan kalau sebelum ini ada dikenakan sedikit bayaran, dan kali ini percuma saja. Dan pengumuman ini dibawakan oleh Menteri Wilayah Persekutuan Datuk Seri Dr. Syahidan Kasim. Dan apa yang menarik menurut beliau bersama dengan cuti penggal persekolahan hingga Ahad ini, tiket masuk ke festival itu adalah percuma bagi memberi peluang kepada ibu bapa untuk membawa anak-anak mereka ke Floria di Raja Putrajaya 2022. Dan ini juga disifatkan sebagai hadiah lah buat keluarga Malaysia. Mulai hari ini dah percuma sampai 11 hari bulan nanti, dan berbagai aktiviti menarik akan diteruskan, termasuklah cabutan bertuah dengan hadiah utama sebuah motosikal pada hari terakhir Floria di Raja Putrajaya 2022 ini, selain persembahan daripada kumpulan Baskers, mana lebih 400,000 pengunjung menyaksikan Floria di Raja Putrajaya 2022 sejak ia membuka tirai pada 29 Ogos yang lepas, bertempat di Anjung Floria Presin 4 di Putrajaya. Dan terdapat kira-kira 10,000 pokok orkid dan 400,000 tanaman pelbagai spesies yang dipamerkan. Dan Floria di Raja Putrajaya 2022 ini turut mempamerkan Taman Keluarga Malaysia dengan konsep yang diadaptasi melalui 3 nilai, iaitu keterangkuman, kebersamaan dan juga kesyukuran. Dan antara komponen yang terdapat di festival itu ialah Taman Keluarga Malaysia itu satu, dan kita ada Taman Cowboy, Taman Cowboy dan Succulent, Taman Instagrammable. Maknanya di kawasan itu cantik sekali kalau kita ambil gambar-gambar untuk Instagram, dan hiasan dinding orkid serta terowong onsidium. Dalam pada itu juga beliau turut mengumumkan bunga raya sebagai bunga rasmi bagi Putrajaya. Jadi kalau ada kesempatan boleh terbang ke sini, masih lagi sempat, 11 hari bulan akan habis bagi program ini. Pengen banget ya, pengen, karena kan orkid itu kan berbagai macam warna ya. Ya. Bisa ungu, bisa merah dan macam-macam gitu. Tapi ada yang ingin saya tanyakan, Hani, tentang apa itu sebenarnya Taman Keluarga Malaysia. Okey, kan Seperti kita apa itu gambarannya? dipanggil. Okey. Dia satu gambarannya ialah bila digelar sebagai, bila kita ni di bawah Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob telah membawa satu konsep tentang keluarga Malaysia, rakyat Malaysia. Pada apabila kita ni di Malaysia ni pelbagai kaum dan juga bangsa latar belakang yang berbeza, maka kita semuanya walaupun berbeza tetapi kita masih lagi sebuah keluarga. Itu dipanggil sebagai jenama keluarga Malaysia. Jadi sempena dengan jenama yang diangkat oleh Perdana Menteri kami, jadi kerana itulah adanya sebuah taman yang khas untuk keluarga Malaysia. Dia mesti ada konsep yang tersendiri, yang unik, khas untuk keluarga Malaysia ini. Saya belum ada kesempatan nak pergi, belum lagi, tapi saya cuba untuk pergi sebelum berakhirnya bagi program ini nanti. Betul. Tapi yang tadi menarik juga Taman Cowboy. Apakah konsepnya juga semua ala-ala cowboy, Hani? Mungkin Seperti Taman itu? Cowboy. Iya, sebab gambar-gambarnya bercampur-campur bila dilihat dan dipertontonkan oleh mereka yang pergi. Instagram kita ada hashtag bagi Floria Putrajaya, memang cantik-cantik belaka. Saya tak tahu lah itu Taman Cowboy ke Taman Keluarga Malaysia ke Terowong Onsidium ke, tetapi semuanya memang cantik-cantik, kerana itulah ia dilanjutkan. Sebab ramai yang teruja nak pergi sekali lagi, ada yang pergi berkali-kali, dan terutama sekali bagi mereka yang suka ambil gambar.
Iya. Pasti, Ya. pasti. Cewek-cewek biasanya nih cewek-cewek Iya, ya. pasti cewek-cewek di Iya. Instagramable pasti yang paling banyak dituju itu. Spot-spot fotonya banyak Betul. sekali Betul, tuh. betul. Langsung Iya, sosial media langsung sangat penuh cantik. upload foto-foto. Iya, betul betul betul. Okey, itu di kabarnya yang masih lagi berlangsung di Putrajaya di Kuala Lumpur dan bagaimana pula kabar dari Indonesia? Nah, kalau dari Indonesia saat ini Hani, kabar pertama Mhm. itu yaitu mengenai pemerintah Indonesia yang tengah memberikan bantalan sosial atau bansos kepada Mhm. masyarakat sebagai respon atas kenaikan harga gas atau BBM, yaitu sebesar Hmm. 24,17 triliun. Menurut Kementerian Keuangan, bansos ini bertujuan untuk meningkatkan daya beli masyarakat di tengah terjadinya inflasi pada dunia dan juga Indonesia saat ini, akibat dari kenaikan harga gas dan juga BBM. Secara rinci, terdapat 3 jenis bansos yang akan digelontorkan pemerintah mulai pekan ini. Yang pertama ada bantuan langsung tunai atau BLT yang akan diberikan kepada 20,65 juta keluarga penerima manfaat atau KPM dengan Mhm. anggaran sebesar 12,4 triliun dengan masing-masing KPM menerima 600.000. Dana ini akan diberikan kepada mereka secara bertahap sebesar 150.000 sebanyak 4 kali atau 300.000 sebanyak 2 kali. Nah, kemudian juga selanjutnya ada bantuan subsidi upah, yaitu BSU, yang dianggarkan sebanyak 9,6 triliun untuk diberikan kepada 16 juta pekerja dengan gaji di bawah 3,5 juta per bulan. Lalu yang terakhir juga ialah bantuan di sektor angkutan umum yang dialokasikan sebesar 2,17 triliun untuk pengemudi angkutan umum, ojek, dan juga nelayan. Anggaran bantuan ini dialokasikan 2% dari dana transfer ke pemerintah daerah ataupun Pemda. Nah, jadi memang di Indonesia ini juga sedang terjadi inflasi ya, karena harga-harga Ya. kebutuhan Bahan pokok pokok. ini sedang banyak meningkat. Namun Mhm. untuk menanggulangi hal tersebut, untuk meningkatkan daya beli dari masyarakat Indonesia, pemerintah sendiri banyak memberikan bantalan sosial sejumlah Hmm. 24,17 triliun tersebut. Iya, dan bantuan Iya. ini pastinya sangat membantu ya. Tadi Betul, kan betul. kita lihat dari Hmm. sektor angkutan umum nih banyak yang Iya, ojek-ojek gitu kan, dengan harga BBM naik, dapat bantuan Mhm. mudah-mudahan juga dapat membantu untuk tetap menggunakan betul, betul. Bisa menggunakan transportasi iya tersebut iya. ya. Karena memang BLT ini juga Hmm. akan disalurkan melalui kantor pos di seluruh Indonesia yang sempat disebutkan oleh Direktur Utama PT Pos Indonesia yaitu Faizal menargetkan dalam waktu 2 minggu semua penerima manfaat BLT ini akan menerima haknya. Jadi begitu, Okey. Hani. Kalau di Baik Malaysia baik. ini Mhm. bagaimana kondisinya, Hani? Apakah memang sedang ada kenaikan inflasi juga atau seperti Ya. apa? Sudah pasti kerana kita rasa Ya. situasi yang berlaku ini adalah situasi global ya dan masa yang sama juga kita tidak ketinggalan merasai keperitan itu, malah Malaysia Ya. sendiri ada mengadakan dan menumbuhkan pasukan khas jihad tangani inflasi dan ada pelbagai bantuan juga turut diberikan di mana kerajaan pimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob meningkatkan juga perbelanjaan yang tinggi berbanding anggaran bajet 2022 dalam usaha untuk bantu rakyat melalui subsidi dan juga bantuan sosial. Dan Ya. manfaat ini dirasai oleh semua golongan iaitu B40 dan kita tak nafikan M40. Maknanya B40 tu gaji tangganya rendah dan yang berada di pertengahan, yang medium itu pun sekarang ini sudah mula rasa keperitannya. Dan wanita turut diberi tumpuan, orang kurang Oh, upaya ya. OKU dan golongan belia, pencari kerja, perusahaan mikro, kecil dan sederhana, sektor informal dan juga Bumi Putra serta syiar Islam itu antara yang diberi tumpuan. Dan kita juga turut menantikan dalam masa yang terdekat nanti berkaitan dengan bajet untuk tahun 2023 pula difahamkan nanti ada tambahan dari segi sektor peranti perubatan yang merupakan salah satu daripada sektor pertumbuhan utama yang akan diberi perhatian dalam bajet 2023 dan kita fikir bahawasanya di mana-mana sekalipun mana kepimpinan negara itu pastinya akan Betul. cuba untuk memberikan yang terbaik bagi kebajikan Betul. rakyat mereka, betul tak? Betul, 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 betul. Hani. Makanya mudah-mudahan juga harga BBM ini bisa cepat segera turun ya. Baik, Ya, itu kabar sama-sama kita dari Indonesia, doakan. Hani. Betul. Kalau kabar dari sini boleh kita nak kongsi. Kalau di sana ada masalah ataupun isu tidak tentang beg sekolah yang berat? Ada, tentunya ada. Ada? Tentunya ada. Karena kan banyak Ah, sekali buku yang dibawa ya. Iya, Di betul. Malaysia seperti apa?
Ya, buku teksnya banyak. Jadi kerana Betul. itulah kita nak beralih kepada berita tentang isu beg Hmm. berat murid sekolah ini. Mana Hmm. Menteri Kanan Pendidikan Dato' Dr. Razi Jidin memaklumkan bahawa proses pertama pemasangan locker di sekolah rendah yang beroperasi secara 2 sesi akan dilaksanakan mulai akhir bulan ini. Mana pemasangan locker ni secara berperingkat akan dilaksanakan sebagai salah satu daripada 7 inisiatif Kementerian Pendidikan KPM untuk menangani isu berat bagi beg seberat murid sekolah ni kan. Kesian kita tengok ada yang baru sekolah rendah, barunya Ya. tingkatan darjah 1, darjah 2, bagnya berat sungguh kan. Tapi ini antara inisiatif yang dilakukan lah. Dan fasa pertama pemasangan locker adalah untuk murid tahun 1 dan 2 dan menjangkakan inisiatif berkenaan akan selesai sepenuhnya menjelang Oktober ini. Jadi Kak, usaha-usaha ini turut dijalankan di sana untuk membantu pelajar-pelajar ni supaya tak bawa beg buku yang Ya. banyak ni, yang beg yang berat ini. Betul, apalagi sekarang kan sudah serba digital ya. Oh iya, Harusnya ya Ya. betul. harusnya bisa lebih untuk memang kalau untuk yang kayak sekarang sekolah-sekolah di Indonesia sendiri juga sudah sekarang by Zoom ya Betul. kan. Terus untuk materinya Ah. dikirim by soft file seperti itu Hani. Mhm. Nah, kalau untuk penggunaan loker-loker sendiri memang di Indonesia sendiri kalau untuk sekolah bertaraf internasional ya Mungkin sudah menggunakan. mungkin sudah menggunakan loker gitu. Jadi mengurangi bawaan-bawaan yang Ya. terlalu berat nih buat adik-adik kita Iya. ini ya. Hani ya. Tapi Betul memang ada sangat yang menarik tu. mungkin kalau kita dulu waktu masih kecil, kalau kita membawa backpack itu, bukunya kita taruh di kelas. Kita taruh di Betul. laci atau di kolong meja. Betul, setuju. Sama dengan saya zaman Betul, saya sama dulu. juga ya. Iya, kalau letak di meja, kita akan letak di bahagian dalam kelas itu ada satu almari, kita kongsi loker almari tersebut. Kita ya. ikat, balut, tulis namanya. Ini saya punya, ini awak punya. Macam tu. Jadi tidaklah Iya, dibawa betul, supaya terlampau tidak berat hilang. kan. Supaya tidak hilang Ya. ya. Betul-betul. Dapat disampul Jadi itu bukunya. juga. Ya, betul Ya. sangat tu. Jadi ini antara inisiatif laku sebab mungkin ialah dengan situasi semasa isu beg berat murid sekolah ni dapatlah diatasi. Okey, itu kisahnya dari Malaysia dan ada lagi perkembangan dari Indonesia yang kita bawakan pada waktu ini. Iya, Hani. Nah, ini kemarin akibat akibat dari era pandemi ini sekarang semua sudah serba digital. Jadi kita sering belanja cashless ya, tanpa membawa uang fisik ya. Uang fisik ya, lebih kita scan saja sudah langsung. Nah, sama nih di Indonesia sendiri untuk akselerasi ekonomi dan keuangan digital di kancah internasional, BI luncurkan QRIS antar negara. Jadi Bank Indonesia bersama pemerintah resmi meluncurkan Quick Response Code Indonesian Standard atau kita sebut QRIS ya, antar negara pada Senin lalu 29 Agustus. Nah, melalui sistem ini turis asing dapat melakukan transaksi menggunakan dompet digital atau mobile banking dari negara asalnya dengan memindai si QRIS tersebut gitu. Nah, turis asal Indonesia pun bisa melakukan hal sama di negara tujuan wisata. Peluncuran sistem tersebut merupakan bagian dari komitmen Bank Indonesia dan pemerintah untuk mengakselerasi ekonomi dan keuangan digital nasional serta penguatan kerjasama internasional khususnya di Asia Tenggara. Nah, masyarakat di wilayah Indonesia dan Malaysia melakukan pembayaran dengan menggunakan QR Code pembayaran nasional di Indonesia kan QRIS nih ya, Dem ya, Hani. Nah, untuk QR Code pembayaran Malaysia sendiri tuh Duit Now ya, Hani. Iya, betul. Ada Duit Now. Itu salah satu daripadanya lah. Dan ada pelbagai kaedah yang lain juga. Tetapi kalau dikuatkan tentang aspek cashless ataupun tanpa tunai ni kan, memang sudah popular di seluruh dunia. Dan malah untuk pengetahuan kalian di mana di sini sudah ada kampung tanpa tunai pertama di Malaysia. Dia ada sebuah kampung ni di sekitar Selangor, di Sekincan. Dilakukan kolaborasi antara sebuah bank ni dengan PayNet, yang memudahkan kita untuk melakukan akses tanpa tunai ni kan. Jadi Sekincan di Selangor ini menjadi kawasan luar bandar pertama di negara ini yang didayakan pembayaran tanpa tunai. Kira macam wow, canggih lah kan. Masuk ke kampung, dia kata cashless. Scan Scan saja semuanya. Semoga secepatnya. Nah, untuk QRIS sendiri ini juga di Indonesia telah mencapai hampir
20,5 juta nih untuk merchant-merchant, khususnya Iya. pelaku usaha mikro kecil dan menengah. Dan juga tentunya ini akan Hmm. memudahkan kita ya, jadi tidak perlu repot lagi untuk menukarkan mata uang gitu kan. Jadi Iya. kalau Hani main ke Indonesia sudah tidak perlu lagi Mhm. menukarkan mata uang gitu kan, tinggal scan urusan Hmm. selesai. Selesai. Wah, lagi Tinggal senang untuk beres. shopping ya. Shopping. Shopping. Jadi kalau Habis kita duitnya. nggak bawa uang fisik nih, Fisik. nggak Ya, ada lagi tuh pakai betul. Kan, Nitip betul. dong, nitip. Nitip dong, nitip. Langsung Sudah kita tidak buka. ada. Okey, Tinggal kita baik. Dan iya. kalau di sana peningkatannya sangat banyak. Kalau di Malaysia ni dilaporkan pembayaran tanpa tunai meningkat 93%, menghampiri 100%. Makanya hampir semua memilih untuk menggunakan secara cashless yang bukan saja untuk manfaat mudah tak payah bawa yang tunai, tetapi dapat poin. Itu yang penting. Yang dikumpul Wah. poin-poinnya tu supaya Poin-poinnya terus beli-beli barang lain. ditukar ya Betul. kan. Boleh Pembayaran bisa ditukar. menggunakan poin ya Hani ya. Ya, jadi ramai yang suka yang sebegitu. Jadi itu dia pilihan juga bagi rakyat Malaysia dan pastinya di Indonesia. Okey, ni nak kita kongsikan juga berkaitan dengan satu lagi perkembangan berkaitan dengan minggu lepas kan kita cuti di Malaysia Betul. disebabkan Ya. kita ada sambutan Hari Kebangsaan. Jadi sempena Ya. dengan Hari Kebangsaan juga OKU Penglihatan kongsi pengalaman tawan puncak Gunung Kinabalu. Bayangkan mereka tak boleh lihat tapi mereka tawan Luar puncak biasa. Gunung Kinabalu dan antara mereka yang belia istimewa ini yang dikenali sebagai Ahmad Dian Muaksani, dia berkongsi pengalaman yang bercampur bau antara gembira dan terharu apabila buat pertama kalinya berjaya menawan puncak Gunung Kinabalu pada sambutan Hari Kebangsaan pada 31 Ogos yang lepas. Dan kejayaan Ahmad Dian ini ditawan puncak gunung setinggi 4,095 meter. Itu membuktikan bahawa kekurangan panca indera walaupun tak boleh melihat bukan menjadi penghalang untuk individu IQ penglihatan sepertinya merasai detik terindah dalam hidupnya, seterusnya melakar pengalaman berharga sama seperti orang lain. Dan siapa yang tak pernah menyangka dia mampu buat demikian. Kemudian lebih menarik lagi, dia turut mengibarkan jalur gemilang kami sebagai simbolik sambutan Hari Kebangsaan pada tahun ini. Dan Ahmad Dian ini merupakan antara 22 peserta termasuk 6 pendaki OKU lain yang menyertai ekspedisi Kinabalu OKU Challenge 2022 anjuran Pusat Pembangunan Sukan UIM dengan kerjasama Unit Perkhidmatan OKU Universiti Islam Antarabangsa Malaysia sempena ulang tahun ke-40 universiti tersebut. Jadi kalau kita ada kekurangan, kalau kita ada kemahuan, kita ada motivasi, kita boleh lakukan apa saja kan? Betul. Kekurangan okey. fisik tidak menjadi halangan ya untuk Betul. mencapai tujuan. Iya, Kemauan benar ya, sama niat sekali. yang terpenting itu Kemauan. akan Iya, mengalahkan iya. segalanya. Ya. Betul. Saya Hmm. setuju sekali. Okey, dan untuk merasa lebih bahagia dan senang, mungkinkah itu perkataannya kita bawakan menerusi segmen Sama Tidak Serupa. Jadi kita akan bawakan seketika nanti. Kita rehat seketika ya, Nita Demi. Siapa nih? Okey, kembali untuk waktu ini bagi segmen Sama Tapi Tidak Serupa. Tidak Apa yang serupa. sama dan tidak serupa itu. Jadi hari ini perkataan pilihan minggu ini ialah senang. Senang. Okey, kalau definisi dalam bahasa Melayu, senang itu adalah mudah, easy, easy peasy. Oh, easy. Macam tu. Easy, Ya. bukan happy ya? Bukan happy, easy. Bukan. Tapi easy, mudah. Mana contoh ayatnya ialah resepi masakan kari ikan ini senang untuk dimasak. Macam tu. Jadi Mudah, boleh jadi fahamkan maknanya maksudnya mudah. Easy. Mudah aja, easy. Mudah. Kalau di sana kalau mudah itu apa ya? Kalau di mudah sini itu apa? gampang. Gampang. Oh ya. Saya tahu. Tahu, Ini tahu. Kalau untuk contoh senangnya. Oh, senang ya. Senang. Okey. Saya pernah tahu perkataan itu. Pernah Maknanya tahu ya Hani ya? pernah Itu tahu sebab gampang. kalau dikata disuruh sesuatu dia katakan cuba kamu Hmm. panjat Gunung Kinabalu. Gampang semua Nah, ni. betul. Macam tu kan? Betul. Ya, gampang, mudah itu. Okey, Okey. kalau definisi dalam bahasa Indonesia pula bagaimana untuk perkataan senang? Ya, kalau untuk definisi bahasa Indonesia untuk perkataan senang, di sini artinya bahagia, gembira, happy. happy, Ya. Happy. atau puas. Atau puas. Puas gitu. Kayak contoh Okey. ayatnya misalkan Mhm. Demi sangat senang ketika mendapatkan bonus akhir tahun.
Semua akan happy jika Everybody sepertinya. happy. Everybody happy Iya, dapat bonus jadi uang. maknanya demi Betul. boleh belanja. Bisa Boleh. belanja, jadi boleh Iya, belanja. boleh belanja pakai QRIS tadi ya. Iya, betul. Lalu untuk puas Oke. juga, Mhm. Hani, ada juga Mhm. yaitu saya senang melihat hasil pekerjaan teman kelompok. Nah, senang di sini itu bermaksud kata puas atau satisfying mungkin ya terhadap pekerjaan dari Ah, teman-temannya. iya. Seperti itu untuk penggunaan senang menurut definisi bahasa Indonesia. Jadi Oke. bahagia dan puas. Iya. Salah sana Bahagia mudah. dan puas ya, Easy. gembira. Okey, jadi itulah Gembira. dia perkataan kita dalam minggu ini. Pilihannya adalah perkataan senang, sama tapi tidak serupa. Yang bahasa Melayunya memberi definisi mudah, kalau definisi dalam bahasa Indonesia bahagia, gembira atau puas. Okey. Iya. Jadi Ya. itu dia yang kita belajar untuk edisi kali ini. InsyaAllah panjang umur rezeki. Kita jumpa lagi minggu depan ya. Nita, Demi. Ya, Jumpa lagi minggu Hani, depan. pastinya. Ya, okey, dalam Suara Serumpun musim yang kedua untuk episod yang ke-11 minggu depan pastinya, insyaAllah. Baik, terima kasih banyak-banyak kepada rakan-rakan dari Antara Digital Media Jakarta, itu Nita Purnamasari dan Demi Almanda, serta penerbitnya di sana. Kita sebut sekali lagi namanya. Ada Ridwan Triatmojo dan Heri Dwinanto. Iya, betul. Dan penerbit di sini di Bernama Radio itu Panuhati Yaakob. Saya Hani Hamid. Kita jumpa lagi Nita, Demi. Assalamualaikum. Ya, Assalamualaikum. Kantor Berita Malaysia dan Antara Digital Media kembali hadir dengan program Suara Serumpun musim kedua. Tayang setiap Rabu pukul 11.30 waktu Indonesia Barat, siaran bersama Malaysia Indonesia ini hadir dengan menyajikan informasi-informasi baru di kedua negara yang kini dikemas lebih segar dan menarik. Suara Serumpun, bersatu hati membentuk jati diri ke arah wawasan lebih berarti.